Þrjú voru sýknuð í Rauðagerðismálinu fyrir héraðsdómi í morgun en Angelín Sterkay var dæmdur í 16 ára fangelsi fyrir morð. Hann þarf að greiða 10 milljóna í bætur og málsvarnarlaun og ríkissjóður sömuleiðis 10 milljóna í málsvarnarlaun. Stjórnendur Samherja á Íslandi ættu að þurfa að endurgreiða allt sem þeir tóku frá Namibíu og þá þarf að sakfella fyrir dómstólum, þetta segir Jóhannes Stefánsson uppljóstrari sem hlaut í dag sjálfbærniverðlaun Gautaborgar. Þjóðir sem framleiða olíu og kol þrýsta á vísindamenn Sameinuðu þjóðanna að þeir dragi úr vægi jarðefna eldsneytis sem orsök loftslagsbreytinga. Umhverfisverndarsamtök vara við að nokkur afsláttur verði gefinn. Stafrænt kynferðisofbeldi í nánum samböndum færist sífellt í aukana, segir forstöðukona Bjarkarhlíðar. Þeim fjölgar stöðugt sem sækja sér þjónustu þangað og eru skjólstæðingarnir nú orðnir fleiri en allt síðasta ár. Rottukóngar eru sjaldséð fyrirbæri. 60 hafa fundist á síðustu 400 árum aðeins tveir á þessari öld, báðir í Eistlandi. Sá nýjasti er nú rannsakaður á náttúrugripasafni þar í landi. Gott kvöld. Einn var sakfelldur og þrjú voru sýknuð fyrir morð og aðild að morðinu á Armando Bekiray miðjan febrúar í Rauðagerði. Verjendur hinna sýknuðu fara nú yfir hvort krafist verður bóta. Armando Bekiray var skotinn 9 sinnum með skammbyssu og játaði Angelín Sterkay í verknaðinn. Þau þrjú sem voru sýknuð voru ákærð fyrir að hafa ásamt Angelín í félagi staðið saman að því að svipta Armando lífi. Þið fóruð fram úr refsileysi, hann er dæmdur í 16 ára fangelsi. Kemur hún á óvart? Ég ætla nú ekki að tjá mig það. Við ætlum að fara yfir þetta saman og skjólstæðingum minn, þessa niðurstöð. Kemur þessi niðurstaða á óvart? Nei, hún er hárrétt og algjörlega fyrirsjáanleg. Verjandi Murat Selivrata segir dóminn vera létti en málinu sé hvergi nærri lokið því að fari verði fram á bætur og svo veltir hann því fyrir sér hvort lögregla eiga að biðja Murat afsökunar. Hlutur hans hefur íktur í samantekt lögreglu rannsóknaraðgerðir í málinu og honum gefið að sök morð sem hann átti enga hlutdeild í. Ríkissaksóknari hefur nú nokkrar vikur til að ákveða hvort verði áfrýjað. Það var eftir að skoða forsendur dómsins og ekki tímabært að taka ákvörðun eða segja til það hvað verður gert í framhaldinu. Ríkissjóður var dæmdur til að greiða málsvarnarlaun hinna sýknuðu samtals rúmar 52 milljónir króna. Angelín Sterkay var dæmdur til að greiða ekkjunni og syni hennar tæpar 54 milljónir króna. Foreldrum hins látna 6 milljónir og tæpar 28 milljónir til ákæruvaldsins og verjandans. Samtals 87 milljónir króna. Einar, þú ætlar að vera áfram á þessum nótum eða fjallum þetta mál? Já, þetta er ákvæmlega merkilegt mál og óvenjulegt. Saksóknari kallaði þetta skipulaða aftöku. Þræðnir eru flóknir og margslungnir og við ætlum að fá tvo blaðamenn sem hafa fylgt þessu máli eftir frá upphafi, Birgi Olgeirsson á stöð 2 sem gerði kompostþáttum máli og Aðalheiði Ámundadóttur á Fréttablaðinu. Því ætla að krefja þetta mál til hlítar. Já. En uppljóstrarinn í Samherjamálinu, Jóhannes Stefánsson, tók nú síðdegis við sjálfbærni verðlaunum í Gautaborg. Fyrri verðlaunahafar eru meðal annars Kofi Annan, Al Gore og Gro Harlem Brundtland. Sjálfbærniverðlaunin sem heita Win-Win hafa verið veitt í 20 ár og sett er sérstakt þema í hvert sinn. Everyone knows how to create a sustainable development, but what is stopping and blocking all the efforts that we are doing? And the conclusion we came to is that corruption is one of the big blockers for the development we want to see. Verðlaunaféð nemur jafnvirði 15 milljóna króna. Emma segir að leggja verði áherslu á mikilvægi uppljóstrara og þau sem hafi hugrekki til að berjast gegn spillingu og valdníslu þurfi mjög ofta gjalda það dýru verði. Þar sé Jóhannes engin undantekning. Hann hafi mátt sæta endurteknu einelti, líflátst tilraunum og hótunum. This has a significant meaning for me personally, fighting injustice, and not only me, because there is a whole village behind me and has been for 5 years. And thankfully the village is only getting bigger. And I think tonight even much bigger. Jóhannes segir að launin viðurkenningu fyrir alla uppljóstrara en að þeir séu ekki allstaðar vinsælir nema síður væri. Þetta er stór og mikil þýðing fyrir bara baráttuna að klára samherjaskjólsmálið
Hann hefur trú á rannsókninni sem er í gangi hjá héraðssaksóknara. Þar hefur hann réttarstöðu sakbornings og gaf skýrslu í sumar. Þá segir hann að fullur gangur sé á rannsókninni í Namibíu og að hugsanlega verði réttarhöld á næsta ári þar sem hann ber vitni. Hann vonast til að þar verði sakfellt. Það þarf að leiða til sakfellingu á samverjamönnum á Íslandi og ég meina ef ég leiði til sakfellingu á mér þá bara er það hluta af því og það er ekkert mál á minni hálfu. Og þeir þurfa að borga allt tilbaka sem að þeir tóku frá Namibíu. Fulltrúar í yfirkjörstjórn í Norðvestur kjördæmi saka þá sem kærðu talninguna lögbrot. Formaður undirbúningskjörbréfanefndar segir flókið þegar margir kæra framkvæmt kosninga. Undirbúningsnefnd fyrir rannsókn kjörbréfafunda í dag í 12. sinn vegna talningar atkvæða í Norðvestur kjördæmi í síðustu alþingiskosningum. Gestir á fundinu voru tveir fulltrúar úr yfirkjörstjórn í Norðvestur kjördæmi. Ingi Tryggvason formar yfir kjörstjórnarinnar og tveir aðri fulltrúar svara kærum vegna talningarinnar í bréfi. Þar segir meðal annars að þar feli sér rangar sakargiftir, þar veki furðu og um sér eða dylgjur og aðdróttanir. Þar er ítrekkað það mat yfir kjörstjórnarinnar að hún hafi í einu og öllu farðar lögum varðandi framkvæmd kosningana og talningu atkvæða. Ég ætla ekki að tjá mig ummæli einstakra manna á þessu stigi. Hefur þetta einhver áhrif á ykkar vinnu þar sem er að koma fram þar? Allt sem getur hjálpað okkur til þess að átt okkur á aðstæðum þarna og atvikum nýtist auðvitað í okkar vinnu. Birgir segist vonast til á miðjan næstu viku ættu flest gognað liggja fyrir. Þá tekur við í raun og veru ákveðið mat af okkar hálfu á því hvort sé að ræða galla á kosningaframkvæmdinni, hvort að þetta séu verulegir gallar og hvort að þeir séu líklegir til að hafa áhrif á niðurstöðu kosningana. Er þetta flókimál? Það auðvitað flókið þegar að framkvæmd kosningar kærð af mörgum aðilum og þegar að álita efni skapast einstaka þætti framkvæmdarinnar. Birgir segir að krafa lögreglunar að fulltrúar í kjörstjórnin Norðvestur kjördæmi greiði fjársektir fyrir að hafa brotið kosningalög hafi ekki áhrif á störf nefndarinnar. Við erum ekki að velta fyrir okkur sekt eða sakleysi eða neinu slíku. Við erum hins vegar að reyna að átta okkur á því hvort að kosningarnar hafi farið fram með réttum hætti og hvort að það gefi tilefni til þess að samþykja ekki einhver kjörbréf eða annað. Ali Harbi Ali, 25 ára breti af sómölskum uppruna, hefur verið ákærður fyrir morði á þingmanninum David Ames. Þingmaðurinn var stunginn til bana og fundið með kjósendum í Essex á föstudaginn var og var Ali handtekinn skömmu síðar. Auk morðsins sjálfs Ali ákærður fyrir að skipuleggja hryðjuverk. Hann kom fyrir rétt í dag en tjáði sig ekkert málsatvik. Lögreglan sagði þegar hún upplýsti ákæruna að verið væri að skoða öryggismál þeirra 650 sem sitja í breska þinginu en margir þingmenn hafa lýst yfir áhyggjum af stöðu þeirra. We've been working closely with Parliament's own security team and with the Home Office to review existing arrangements for MP security and that work will continue. Police forces across the country have been working with individual MPs to review their specific arrangements. Það sem af ári hafa fleiri leitað í Bjarkarhlíð en allt árið í fyrra sem var metár. Stafrænt ofbeldi algengt og mörg dæmi eru að fyrstu sambönd byrji sem ofbeldissambönd að sögn forstöðu konu Bjarkarhlíðar. Í Bjarkarhlíð er fullorðnum þolendum ofbeldis boðið upp á samhefða þjónustu. Allt árið í fyrra leituð 827 til Bjarkarhlíðar sem var 47% aukning frá árin og undan. Það sem af þessu ári hafa 850 leitað til samtakana. Í fyrra voru karlar 17% þeirra sem leituðu til Bjarkarhlíðar. Dæmi eru að foreldrar hafi samband vegna stjórnunar tilburða eða afbrýðisemi í unglingasamböndum. Oft eru fyrstu samböndin bara byrja kannski 14-15 ára sem ofbeldissambönd og þá bara festast þær kannski í þessu í nokkur ára því að þannig er náttúrulega sjálfstraustið að myndast og þú ert svona undir þessum álögum að hérna, það sé það mest spennandi heimir að vera í kærasta. Ragna segir almennt mikið stafrænt ofbeldi, ekki síður í þessum fyrstu samböndum þar sem hótanir, jafnvel birtingu nektamynda eru notaðar til stjórnunar. Ef að það verið að skipa þeir að senda myndir eða skipa þeir að hitt ekki vinkonur að hvað þú eigir að þú getur sagt nei að frelsið þitt og sérstaklega kannski kynfrelsið að það hættir ekki þó sérst í sambandinu. Þannig fer einstaklingur að lifa lífi sínu eftir því sem önnur manneskja þrýstir áum með endalausum skilaboðum í gegnum snjallforrit og SMS
og þetta getur líka átt við sambönd á milli landa þar sem einstaklingar hafa jafnvel aldrei hist nema í gegnum internetið og sá sem beittur ofbeldinu verður jafnvel háður samskiptunum. Þannig að þú veist að þetta er ekki gott en þú ert samt að bíða eftir næsta SMS-i hvort hann sé ekki örugglega En þá veit það athygli og síðan ertu kannski að fara með vinkonunum eitthvað og þá kemur bara skilaboð. Nei, þetta er ekki, þú ert ekki, ég er ekki að fýla þessa vinkonu, þú ert ekki að fara að hitta þær. Birtingamyndir ofbeldis geta verið af ýmsum toga en aukin umræða og ný lög kynfrelsi hafa ýtt undir að fleiri geri sér grein fyrir að ofbeldi sé að ræða. Oft fylgir því mikil skömm að vera beittur kynferðisofbeldi í nánu sambandi. Við erum að heyra það meir og meir og við erum að heyra alvarleg dæmi þar sem að konum oft byrlað eða sem sagt látna drekka of mikið þannig að það sé hægt að hérna koma vilja sínu fram kynferðislega og það náttúrulega bara nauðgun. Tölurnar sýna líka að þó að samböndum ljúki, þá heldur ofbeldið áfram. 47% sem leituðu til Bjarkahlíðar gerðu það vegna fyrri sambanda, þar sem fólk fær ekki frið fyrir fyrirverandi maka sem jafnvel eru eltihrellar. Þjóðir sem framleiða olíu og kol þrýsta á vísindamenn Sameinuðu þjóðanna að þeir dragi úr vægi jarðefnaeldsneytis sem orsök loftslagsbreytinga. Umhverfisverndarsamtök vara við því að nokkur afsláttur verði gefinn. Í ástandsskýrslunni sem kom út í ágúst var tekin af allur vafi að loftslagsbreytingar væru af mannavöldum. Skýrslan var svo sjötta í röðinni og verður til umfjöllunar á loftslagsráðstefnunni í Glasgow í næsta mánuði. Á bakvið tjöldin reyna menn að hafa áhrif á vísindamennina samkvæmt upplýsingum sem leiki hefur verið til náttúruverndarsamtaka. Saudi-Arabía, Japan og Ástralía eru í hópi þjóða sem reyna að fá vísindamenn til að draga úr vægi jarðefnaeldsneytis á loftslagsbreytingar. Háttsettur ástralskur embættismaður hafnar því að nauðsynlegt sé að loka kolaverum á sama tíma og það eitt af yfirlýstum markmiðum skýrslunnar að þeim verði lokað. Í svipaðan streng tekur háttsettur indverskur vísindamaður og bendir á að kol tryggi ódýra raforku. Indverjar eru næststærstu notendur koli heiminum. Ráðgjafi olíuráðuneytis Saudi-Arabíu krefst þess að orðalagi í skýrslunni verði breytt til þess að þarlendir fáu að halda áfram olíuvinnslu. I was surprised at the depth to which countries like Australia and countries from OPEC are working to try and delete scientific studies that have found, for example, that corporate interests in their countries have slowed down climate progress. Or to try and water down or delete studies that have found that we need the world needs to phase out fossil fuels. Morgan segir að ráðamenn heims verði að vera hugrakkir og sýna fram á að þeir skilji vísindin og hlusti á fólk sem kallar eftir breytingum. It's undeniable. The science is so clear that humans are causing climate chaos, that we have to phase out fossil fuels. Immediately as fast as possible that there's no room for any new fossil fuels that's coming from the International Energy Agency not Greenpeace and so you know it's not about the facts anymore it's about the politics Nú að hefjast íbúafundur vegna hverfis skipulags háaleitis og bústaða í Reykjavík nokkuð líflegar umræður hafa skapast á samfélagsmiðlum og hverfasíðum undanfarið vegna hugmyndanna en í kvöld skal skipst á skoðunum í raunheimum og Hjördís Rut Sigurjónsdóttir fréttamaður í Réttarholtsskóla hvað það helsta sem fólk ósammála Já, skoðanir fyrirhugaðar breytingar eru vægast sagt skiptar. Sumir eru hlindir þéttingu byggða við bústaðavega á meðan aðrir eru algjörlega mótfallnir frekari uppbyggingu á svæðinu. En fyrri hluti þessara kynningar hófsklukkana 5:30 í dag þegar starfsmenn hverfisskipulags Reykjavíkur buðu íbúum í göngum hverfið. Hjá mér Ævar Harðarson hjá hverfisskipulagi Reykjavíkur. Ævar, í hverju felast þessar tillögur helst? Já, það eru margvíslegar, það meðal annars sem sagt styrking hverfiskjarna við bústaðaveg. Það sem við viljum gætna svona búa til borgargötu, byggja hús að götunni, fjölga íbúðum og búa til hverfistorg
og það er svona meðal annars þetta. Við erum með hugmyndir hérna bætt aðgengi í fjölbýlishús, græn svæði, við erum með hugmyndir vistlok, en þetta er semst vinnutillögur sem við erum að leggja fram. Íbúar geta gert athugasemdir í 6 vikur við þær, við erum búin að vera í viku núna í Austurveri með sýningu, við erum fengið bara mjög margvíslega skoðanir, þetta er mjög kynslóðaskipt þessi skoðanaskipti, unga fólkið er tjáið sér minna en er fylgjandi svona breytingum, það er eldra fólkið svona mínum aldri og eldra er íhaldsamara, en síðan fullvinnum svo tillögur og þá hefur fólk aftur tækifæri til að segja skoðanir sína. Og hefur fólk raunverulegt tækifæri til að hafa áhrif á þessar tillögur? Til þessi leikurinn gerður, við erum að þessu til að fólk geti tjáð sig og við verum ekki annað varfið en að áhugin á skipulagsmálinn sé bara mjög mikill, fólk brennu fyrir sitt hverfi, við erum hérna til að vinna að því að gera borgina betri, vistvætni, meira heilsueflandi og sjálfbærari og þetta er svona aðgerðir í því og skipulagja fyrir komandi kynslóðir. Akkurat. Við sjáum að fólk fara að drífa að hér og við segjum þessu þá lokið hérna frá Réttarhóllsskóla. Takk fyrir þetta, Hjördís Rut. En Suður Kóreumenn stefna að því að komast til tunglsins fyrir 2030. Skref í þá átt var stigið í morgun þegar þeir skutu á loft fyrstu heimasmíðuðu geimflauginni. Þeir hafa áður reynt geimskot í samvinnu við Rússa en með litlum árangri. Flaugin sem tók á loft í morgun var 200 tonn og kostaði 1,6 milljarða bandaríkjadala sem svarar til rúmlega 200 milljarða íslenskra króna. Eistneskum bændum í Pölva brá heldur betur í brún í vikunni þegar rottukóngur fannst í hænsnakofanum. Slík fyrirbæri eru fásið og hafa aðeins fundist tvisvar á þessari öld. Það var í þessum hænsnakofa sem rottukóngurinn fannst. Tema läks siis hommikul linde söötma, tegi ukse lahti ja need olid siis kohe nagu kandiku peal ukse ees. Et nad olid täpselt sinna ukse pakku juurde teinud endale tunneli ja sinna tunnelisse siis kinni jäänud. Og þarna höfðust rottvirnar 13 við bundan saman á hölunum og virtust unahag sínu vel. Svart rottvirnar eru með langan hala og það sem fjallleiki er mikill geta halarnir byrjað að flækjast saman þegar þær nota sama hreiðrið. Ef nú að fæðu, geta þeir fengið frið til að fjölga sér. Hver og einn rotta verður eins til 2 ára. Kunagi lapsepõlves ma olin käinud Tartu Ülikooli muuseumis ja ma olin näinud seal seda rotikuningat. Ja mulle meenus, et see oli võrlemisi haruldane leid. Ma siis kiirelt googeldasin ka ja siis ma leidsin, et aastal 2005 oli viimati Võrumaal leitud. Ja üleüldiselt see on maailmas selline pigem haruldane. Bóndasonurinn setti rottukóngin í kassa og fór með hann á náttúrugripasafnið við háskúlan í Tartu. Síðan vegar haróldan er leitt. Já, haróldan er þetta kakta píti, ísitegs úlöldse, nýnevetatot rottikuningatón vegar haróldaset. Sest umbes 400 aasta jooksul kogu maa kirjal on need teade umbes 60. Ja teistpidi on see haruldane selle poolest, et loomad on enamast ilgused. Sýningastjórinn laðist í rannsóknir og komst að því að þetta er aðeins annar rottukóngurinn sem finnst í heiminum á þessari öld. Hinn fannst einni í Íslandi árið 2005. Rottukóngur verður ekki langlífur og rotturnar 13 voruð safðar sefninu langa og verða til sýnis á náttúrugripasafninu í Tartu. Já, í þessari frétt voru fyrst og fremst myndirnar sem töluðu sínu máli, en það vantaði textann og þarna sagði bóndasonurinn að mammans fór að gefa hænunum, opnaði dyrnar á hænsna kofanum og þar voru rotturnar fyrir framan í hóp eins og á diski, en þær höfðu grafið göng og voru fastar þar. Og sýningastjórinn, hann sagði meðal annars að þetta væri sjaldgæfur fundur, meðal annars vegna þess að rotturnar væru flestar en þá lifandi. En frá rottunum í Íslandi, til út í Hrísey, framkvæmdir við lagningu ljósleiðara í Hrísey eru nú í fullum gangi. Formaður hverfisráð sem vinnur fjarvinnu úr henni vonar að fleiri muni fylgja fordæmi hans og flytja til Hríseyjar. Fyrr á þessu ári veitti fjarskiptasjóður Akureyrarbæ 6 milljóna króna styrk til að leggja ljósleiðarastreng til Hríseyjar. Fjárhæðin var notuð til að greiða hluta kostnaðar við lagningu strengsins sem liggur 4 km leið frá Áskorsandi og yfir sundið til Hríseyjar. Formaður hverfisráðs í Hrísey segir þetta byltingu. Nú bara loksins verið að leggja ljósleiðara yfir til Hríseyjar.
Þeir lögðu sem sagt sæstreng helgina og nú bara verið að grafa strenginn áleiðis í átt að símstöðinni. Þetta bara verður gjörbylting varðandi nettengingamál og að vera komið ljóst þegar að tengingu hefur bara gerir okkur svona sambærilega öllum öðrum stöðum á landinu reynu sem eru með þessa tengingu og skapar bara alls konar nýja möguleika myndi ég halda. Hrísey hefur verið nettengt með örbylgjusambandi til þessa en með ljósleiðara fæst bæði hraðara samband og aukin afköst. Það er fjarskiptafyrirtækið Tengir á Akureyri sem mun eiga og sinna þjónustu við tenginguna. Nú ert þú sjálfur byrð í Hrísey og vinnur fjarvinnu frá Akureyri. Er það geymitt fyrir fólk eins og þig sem þetta skiptir mestu máli? Jú, algjörlega. Þetta hefur mjög mikil að segja og hérna, mun bara vonandi hafa þau áhrif að séu fleiri sem geta nýtt sér það að geta búið hér í Hrísey og unnið störf hvaðan annars staðar í heiminum. Er það eitthvað sem þú mælir með? Algjörlega. Hvergi annars staðar betra að búa heldur en í Hrísey. Sko. Og þá ætlum við að líta til veðurs. Það verður norðlæg eða breytileg átt, gola eða kaldi í nótt og víða næturfrost. Það snýst í suðlæg átt í fyrramálið. Dálir til rigning sunnan og vestanlands en bjart með köflum norðaustan til. Vaxandi suðaustan átt með rigningu og hlýnandi veðri þegar líður á daginn. Fyrst á suður og vesturlandi. En Sigurður Jónsson veðurfræðingur, hann fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum og það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem að sér íþróttir kvöldsins. Kvennalandslið Íslands í fótbolta ætlar sér á HM og því kemur ekkert annað til greina en sigur á móti Tékklandi annað kvöld. Úrslitin réðist í fjölþraut kvenna á heimsmeistaramótinu í áhaldafimleikum í Japan. Og Arsenal hefur klófest ungan fótboltamann á leikskólaaldri. Þetta á fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Þrjú voru sýknuð í rauðagerðismálinu fyrir héraðsdómi í morgun en Angelín Starkay var dæmdur í 16 ára fangelsi fyrir morð. Hann þarf að greiða 20 milljóna í bætur og málsvarnarlaun og ríkissjóður sem leiðist 20 milljóna í málsvarnarlaun. Stjórnendur Samherja á Íslandi ættu að þurfa að endurgreiða allt sem þeir tóku frá Namibíu og þá þarf að sakfella fyrir dómstólum. Þetta segir Jóhannes Stefánsson uppljóstrari sem hlaut í dag sjálfbærni verðlaun Gautaborgar. Framkvæmdastjóri Greenpeace samtakanna biðlar til vísindamanna Sameinuðu þjóðanna að veita ekki afslátt af vægi jarðefnaeldsneytis sem orsök loftslagsbreytinga eins og þjóðir sem framleiða olíu og kol eru að fara fram á. Stafrænt kynferðisofbeldi í nánum samböndum færist sífellt í aukana, segir forstöðukona Bjarkarhlíðar. Þeim fjölgar stöðugt sem sækja sér þjónustu þangað og eru skjólstæðingarnir nú orðnir fleiri en allt síðasta ár. Og rottukóngar eru sjaldséð fyrirbæri, 60 hafa fundist á síðustu 400 árum og aðeins tveir á þessari öld báðir í Eistlandi. Sá nýjasti er nú rannsakaður á náttúrugripasafni þar í landi. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á rúf appið en þessu fréttatíma er lokið. Verðið sæl. Dagur í lífi, segir sögur fólk.